Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nendaba kaOx Mthethwa. Usibongiseni Mthethwa ke baphulaphula kuthiwa ke umfana omdala uzoba ngaphandle ngenxa ye-injury esedolweni. Umfana omdala uzobuya pha ngoMatshi. Kuthiwa ke lento ize emva kokubana ke the iKaizer Chiefs xa ivula kangabe khona kwi-players ethe zavula xa kubuya pha ku-AFCON usibongiseni Mthethwa. Kwafumaniseka into yokubana umfana omdala kuvukela injury yakhe yedolo yakudala. Yiyo ke le ithi yamthatha umfana omdala eza kumgcina ngaphandle kuze kuyofika uMatshi awubuyela emabaleni eKaizer Chiefs ngoMatshi. Bathi ke abantu ke abakwazi ukuyihlengisisa into abayijongwe or abantu ke abanobuchule bokujonga bathi ke lo mfana kusenzeka yonke lento le injury contract yakhe yaphelelwa pha ngoJuni. Njengoba iphelele contract yakhe pha ngoJuni umfana omdala una 31 years iminyaka yokuzalwa umfana omdala. Kunjalo nje ukwenyanga zakhe ezintandathu zokugqibela kwicontract yakhe ukweliqela leplayers ke zingakasayiniswa icontract yiKaizer Chiefs. Lo nto ke uyikisa abantu abaninzi ukubana iKaizer Chiefs mhlawumbi ke inga-end up ingayivuselele icontract yakhe okanye ke iyakumnikeza unyaka omnye ijonga into yokubana ke le injury yakhe iyawuthatha imbeke phi if iyamhlupha imkhulule emveni kolo nyaka iKaizer Chiefs. Akho mntu waziyo na ukhumbulayo into yokubana ke usibongiseni Mthethwa lo ungenelwe pha endaweni yakhe kungene le nkwenkwanyana ke yakwalebohanga mabuye ibe nguGeorge Matlo abantu abakhoyo ibe ngulo mfana ke wakwaChislet usekhona naye akakadlali kube le ndodanyana ke yakwaNdlovu kube le ndodanyana ke yakwaThabo Cele phayisazi ke thini sebala pha kwiKaizer Chiefs. Akwaziyo into yokubana ke xa aba befumana ithuba lokuzimisela baqhubeleke badlale ayinombeka emngciphekweni lokubana ke uOx Kaizer Chiefs ke ingamvuselelo contract yakhe njengoba icontract yakhe umfana omdala iphelelwa apha kuJuni ka-2026. Kodwa ke okubalulekile into yokubana ke umfana omdala ke wonzakele une-injury edolweni wenziwe i-operation xa kubuywa nje kuthe kubuywa nje apha ku-AFCON umfana omdala wabe sesenziwe i-operation uqhaqho edolweni. Loo nto ke yakhokela into yokubana umfana omdala ke uzoba ngaphandle kwiKaizer Chiefs awubuyela pha ngoMatshi. Into ethetha ukuthi uzokweqiwa ke zii-matches nenza umfana omdala. Naw ukhumbulayo into yokubana ke iKaizer Chiefs pha nge-20 kaJanuwari ivula pha neGolden Arrows. Uzobe ngekho ke lapho ku-Ox Mthethwa. Nakumatch elandelayo ye-league uzobe engekho futhi nakumatch ke ye-CAF Confederation Cup uzobe engekho umfana omdala uyawubuya pha ngoMatshi. Yiyo loo nto ke abantu abaninzi ke bethi xa bejonga izinto zabo bebala bathi ingenzeka into yokubana ke iKaizer Chiefs ngamvuselela icontract, ingenzeka iKaizer Chiefs into yokubana ke imnikeze kunyaka oyi-1 ke kwicontract yakhe usibongiseni Mthethwa. Injalo ke baphulaphula ke indaba kaOx. Nani ke ngake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.